Aizawl Airport na mong len pen pa. The Mall of Poor. That's why we park bang jeng hi ma airport. Ni to bon pa. Cha hi right turn ding. Right turn ding ti tong. Lamka lama pat na hung a le left turn. Chamai ke phei ding. Airport. Lam chu. Chama pat na ta hung hai chu. Hiche hi tunai ta. Oh, gari dang ho nga diu. Lei kisa tha. Smart ta lei kisa tha. Uti ve ta ji chu. Anal dan hi foreign bang hi. Nal le no. Ajeh chu keiho passenger sese chu 20 ka lin lou diu. Cha hi, i cha lhai phei ding. Lamka lama pat na hung uva le left a na la diu. Left a la le airport road. Airport road hi chi hi main road hi ta. Aizawl lutna main road. Chi railway track. Chi railway track. Oh, oh, oh. Railway track pa. Lai hi station. Lai, lai, lai. Tua hi Aizawl kichi di tai. Cha hi. Cha traffic bona hi left a che ding. Lamka pat na hung uva le right na nung kei suh ding. Lamka pat na traffic point alen ni na. Cha hi left a che suh ding. Left. Chulama hi straight tabang left a che ding. Lamka lama pat na hung uva le right na, right na na che suh ding. To airport. Tua hi next traffic ding le right na i kihi suh ding. Lamka jot na dinga. Lamka lama hung hon left a kihi ding. Ajot ha puin. Alhangpi a traffic hi ni bou min alen. Amasapen a chu left a kei ding, abana right, Lamka a pat na airport che ding ho. Che suh ding, second traffic hi a right na che ding. Lamka jot na dinga. Ajo chu traffic masa chu Bongkol. Chomkhat jou minute 1, minute 5 jou vel le khat suh pai ding. Chi jou a hi straight ngen tabang e tan boina ding um talou. Okay. Tua hi Keifang. Ka ko traffic hung um ding a. Okay, cha traffic a khu. Nidang a straight na Saitual kiti ji a. Tua hi bypass a che diu ji ahi. Left, left a che diu. Left a hi. Chi Champhai Road, right kati na. Champhai Road na che diu. Straight na che pa chu Saitual. Tua hi Saitual lampi hoilou jeh a chu i pel diu. Tua hi, tua i che nau hi Champhai Road. Champhai Road hin tin tua hi, ipi ham. Aizawl a pat na hung le, right na, Keifang a, Saitual pha masang a right na, na la diu. Hi, neokhat hoilou ahi vang a chu, lampi hi, neokhat hoilou ding ahi vang a chu. Khat pa sang a chu, Saitual suh khu siat val jeh a chu, chi hoi jo mama hi, mi jousen jong, chalam hi ahoi tai. Tua hi chomkhat, chi jou le, hoi a la ding ham ti chu kan sei kit diu, chi Champhai Road ahi. Police te hung nom nom mai thei he. Tua hi kat lut ding. Minute 20 vel lut jou tin le. Avet ha hoi ta na vet lou leu. Ajo kei lut na pan a chu minute 20 vel lut na. 20, 40 by 50 la kitol a. Tua chu ta kat lut ding. Lampi a jong kat lou. Saitual bypass ahi chi. Saitual lampi siatna sese. Pel ding. Sem chai nai. Hoi nai lou. Ahin sem chai diu. Hung hoi ding. Tu ta dia vang hoi long long lou vang a chu. Nai ta khat ahi. Jum hi le Saitual lampi khu ase na se hin. Ti ho jouse khu ho ngai. Tua hi ti um dia hi. Ho ngai ta lou chong hi chomcha khat lou hi. Ta boi um pen chu Champhai Road na pan a chu left lam a hi. 25 minutes vel na tol jou teng le. Left lam a hi na lhun na vet ding. Okay, lei jong neokhat na sung tauvin. Ti asem pan pan u. Ahivang a chu gam sao lou. Ana ma nom joi tai. Saitual lam to ho ngai ta lou. Tia chesuh pa khu Saitual chena hi a, tai straight na na lhai to ding. Lam khu na? Straight na na lhai to ai le, ti bypass. Ti Saitual le. Lam khu na ti lo. Saitual le ya. Tulai lai hin jong khat ase in, adang chu pakalop na he ta. Okay. Tahi lampi nom hung kit na ta. Tachu Saitual tou jouse ho ngai lou a bypass. Hiche Saitual na kal tou ding kona lei khel a khu straight na na che tou ding. Left lama Saitual chena chu na che lou ding. Tile bypass na che ding. Na che tou tou va, Champhai Road na phat ding le left lama na kihei ding. Right. Right lama, sorry, right lama na kihei ding. Left lam khu hilou ding, right na na kihei ahile Keifang a na suhdoh ding ahi. Okay.